Tiang pan matakon. Nawegang. Betara, Betara. Isik, isik. Cang nyeh, cang. Né balian, né purin baliané apa kéngkén? Inggih, puniki sampun. Nawegang. Oh, cening, cening, mai, cening, cening. Sorry, sorry, né balén bapa mara bakat empuk ada kéné, mai, mai. Oh, kénten. Baliané wénten ring puri. Mai, ané ajak ngomong bebalian, mai, mai. Oh, kénten. Pé masai gogoné. Bung, Bung, alih balian. Adi kéto. Sengkala. Sengkala né. Baliané gén kénkén pangko. Wah, duh campah-campah. Engko, Pak. Tetujon. Bapa, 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 duh balek lek panaké, mai ajak, mai, mai, mai. Mai, mai ajak panaké, nah, mai gé, mai, mai. Ten panak niki. Duh, nyentuh. Lah tunangan niki kéné. Lah tunangan jadi? Ya. Lah ada jadi yang kono? Anggon somah. Oh. Ya, somah iku itu. Astagfirullah. Adi jelema wuh kéné man, aduh hai kéto. Dogén nyak dadi balian, no. Jani kéné, Blak. Tetujon iragané pang tepuk panaké dija pajalané né. Uling 3 bulan sing taén mulih panaké kadung liwatan cang mesuang munyi lan tunasan jani. Mula nasib belum. Nih. Ada-ada ke basah jadi kéto. Nawegang. Beli durian, nah, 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 nah. Ring dija kena ngatur ané. Nah, dija dadi né nak tempat suci né. Dija dadi. Nah, dija dadi. Nah, dija dadi. Dados siap, siap, siap. Nah, kemo, kemo, mun beben, jemak, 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 ben besek, jemak, jemak. Ya. Jemak besek, nah. Ya. Eh, long, jan kok. Apa? Besek. Mulus. Pun napi né puniki becik jero balian? Né tuh, anu apem, anu. Nggih. Wau usan kuskus engkekan lagi deh kéné. Pas liu misi gula dah. Nggih. Man, man, kéngkén. Oh, kakon nunas indik permasalahané kéngkén. Nggih. Kawéntenan ring pagubugan titiangé sapunapi? Man, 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 man. Ngemanggihin jeg pakéweh dadosné, kéné. To the point langsung orangné, pojok mantra apa kira nengok apa? Oké. Énggalan, Beli. Eh, menengok. Énggalan liwat mantra. Cang makeledan maturé, kéngkén api nengok, tu cang makeledan ka kudiang. Pianak titiang ten panggih, kéné. Eh, né. Nah. Bisa boleh bawa, né, kok pesuang, man. Apa kok celep mantra, Bin? Ah, nah, kok. Panak titiang ten panggih, saking 3 sasih sampun ten mulih-mulih. Titiang dados tua bas kaliwatan mesuang munyi ring panak, mawinan panaké berangti ten mulih-mulih. Oh, panak ilang. Nggih. Pas 3 bulan. Nggih. Bulu apa? Bulu somi. Bulu apa dah kau ni? Bas liwat ban memunyi. Nggih. Berarti munyi dia supersonik ya. Oh, bas keras kono munyi. Oh, artinya bas keras bang munyi. Nggih. Kéngkén dadiné panak, eh. Ngamul raris. Alasan ya ngamul kéngkén. Ampun ya tetep masukin lagi pipis manten. Mana maya SPP dah? Ten wénten maya SPP ngedelun niki nagih pipis. Yé. Ketika ampun magadé. Aduh, salah alamat nih, maca koran naé jani sekolahné biasa jani tiap hari SPP tetep. Oh, kénten. Aduh, tiap hari itu. Eh, jani nah kéné, oh, nggih. Mungkin salah plekadang nih. Kéngkén ladeng aé bidan. Yang aé biasa kénten. Niki dong kaya. Tiang biasa ngaé. Nggih, tiang melinggap. Adi anak itu kéto dia. Mun pedak. Maksud bapa, di sasih apa, nah, dina apa, nek kéto. Sira pelih niki ngraos, tiang napi jero balian. Kéngkén naké magaé, niki nong kayak tiang ten melinggap. Adi jang diuji aja dia. Balian anu. Niki sasih ké. Sasih. Oh, kéné nah. Sasih kesanga. Oh, masa cicing buang. Gangsar negak, bantené dampunya. Nggih. Negak. Nggih. Nah. Jadi konyang negak. Sing ada bujuk tuh. Nah, balian bujuk lah, banyak serem deh. Nggih, nggih. Nah, pas kéto, angkul-angkulé. Pesu kijo, kipek kijo. Mayunan kelod dadosné. Oh, pesu, pesu kelod. Nggih. Boya pesu kelod, pesu kelod. Golek, golek. Ah, kija lakon macelep. Angkul-angkulé laku macelep. Men tunian raga ngorang pesu kelod. Macelep dija. Pemesun angkul-angkulé bet kelod kén. Oh, bet kelod. Nggih. Nénén, nénén malu, malu. Nénén malu. Nggih. Ah, sing nyak cepet anu mantra. Yén né mara énggal cepet. Eh, mara mantra legit né. Anu kéné apa jani? Tugun, ada tugu, ada tugun karang di Kaja Kauh. Wénten, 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 wénten. Oh, ada. Wénten, cocok to méméné cocok. Oh, ada, mula saja ada. Wénten. Oh, mula ya ada udah. Takon. Kéné nah. Nggih. Ah, asané. Wah, wah, nggih. Kétoné empetné bo nyerénéng to karena gempa, dugas ririt téh. Tahun 76 itu. Tiang dugas 76 durung lekad nika. Piye koné lekad dadi kéné muang brek kecikrek. Tiang lekad tiangé niki ampun usan mengkiri ada bomé, aku tiang lekad kénten. Saja né bok né kan bok berkili kéné. Nang sudah né ngenah panak né kan. Oh, kéto. Ten bok berkili. Jani kéné bok apa? Niki. Kanggo kayuné ngorang. Ah, sing kéto jani makéné. Nggih. Bapa nak ada persiapan. Nggih. Ulian pajenengan pelih menéang lantai bisa raga gelem, bisa mayegan. Nggih. Gaduh bisa ada apa né kal sing cocok bisa jani bapa nak ngelah tugu karang siap cetak, siap dipasang dan lengkap ada betara. Yén kénten bapa manten ngirim rauhang ka betarané bapa. Oh, kéto. Nggih. Jani tinggal pilih betara cén kal lagi. Dadosné, dadosné tugun tiang nika ten kanggé. Ih, sing ada betara nu itu. Betara. Betara, betara apa ngamul kéto nyeréné. Mangkin tiang mriki nunas tugu. Nah, tugu dini, bantené dedehné dini, bapa ngayabang. Toko betara. Ketko betara. Nah, harga betara lén, bapa ngayabang lén, tugu. Lah, artiné total butuh konyang 15 juta, terus sanget to. Ah, puniki Ratu Betara. Dewek, ah. Adi mati, koné mubah. Dan boya-boya asapunika titiang ten diajari ring pipis ten asapunika. Nah, kok sané mau? Kéwanten pun niki. Apa selamat ini kan penting apa pipis? Nggih, selamat, nah, selamat. Apa ya selamat 15 juta kecil. Dan harga betara ané sedang-sedang lah kéné. Betara ada tawah. Ada tawah betara. Eh, dong énah-énah nanya ke pas tunas né. Sesuunan kétang dipermainkan. Beli. Men nyén ngorin teng ada betara. Jani kéné nah, jani kéné. Nggih, sapunapa? Pang nyak takut panak tekén ragaé. Pang nyak menurut, pang ia berbakti kepada orang tua. Nggih. Nang coba pinah-pinahang siapa yang salah mendidik. Di sekolah salah apakah Anda sebagai orang tua tidak mempedulikan si anak, cuman memberi cepek, cepek, cepek. Titiang ampun yang ring panak sampun napi tagih bakat ulurin kan. Nah itu. Ah, cang lengeh angi. Betawang ya lengeh dadi nyak dia. Nah, niki tiang sugih pidan énten. Nah ini, ndak sing bisa ngaba kesugihané. Nggih. Walaupun mungkin jak sugih yan bo panak patutné pelonco-pelonco, patutné iya jeg do pangepis belum saatnya do. Lakon sugihané niki ten julian ngalih gaé tiang énten. Bulan kemudian. Korupsi lah niki. Siap. Nggih. Jani kéné nah. Pang nyak nyah panaké. Napi niku? Panak suba kelih-kelih nih. Nggih, niku sané nih sangat berpengaruh nih. Aku dah panaké aku dah. Aukud. Telu dadiné. Aukud. Panakné ukud, indané dua. Aukud. Berarti céléng panaké. Adi ukud. Adi céléng. Apa sih? Apa sih? Nah, sing pelih to. Nggih. Ah, ijeng gitu nah. Aukud. Sik, sik. Duh, balian. Malah mandro keliwat. Nah, jani kéné, nggih. Pang nyah panaké sing itu. Nggih. Mara bangun semengan, nggih. Selet klewang. Méméné ngaba gergaji. Nyah ya panak otomatis. Sut tek tek mergaji nané ya katos. Kéto pikirné. Oh, yén titiang bangun nyelet klewang. Méméné ngaba gergaji. Ya, yan sing lah klewang dan gergaji ada dini keluaran Solingen dari Jerman. Oh, kénten. Nah, harga cuma-cuma cuman 100.000 AKT. Nah, bapak nak sing éngkén, toh? Napi nika? Né, dia to Solingen to tenang, kén. Ada, segala permasalahan akan cepat terselesai. Nggih. Jani, nah, mantra. Adi. Apa? Pirang, apa pirang? Sari ini jawaban nih. Menen udah kang sari. Eh, dada, dada, dada buka. Dada ditu, dada raga muka. Bapak muka ada. Hei. Eh, nak sing dadi nak kéto yan raga muka lima lah dapet to. Jani yan pun ni suci ni. Nika suci. Siap. Dalam hal ini balian yang berkuasa. Yén niki balian berkuasa, yén niki tiang wasang. Kan tadi baliannya colak-colak kantem nyenan. Loh. Raga berkuasa dalam hal ini dini nak ngudiang gitu mau keluar. Alih selamat deh. Selamat deh kalau alih. Selamat pun ya dong nyai gugu no lila. Waduh, gua bencang. Dini ada jaran guyang kéngkén. Nggih, nggih, nggih. Punika sané tunas titiang. Yan sing maan dini jaran guyang i lolot agin. Yan, ah. Oh, cek mana, ah? Mana, mana, ah? Bokang naké. Oh, ini aduh, mih. Adi cek. Mih. Nyam pok pis nih. Nyam apa no? Nyam umum. Nih adi pis. Ah. Ané adi mau corak cok. Iya, kadang nak polpen bulu isine. Gangsar. Tirta dija. Mantron sapa? Aduh. Ah, sing kéngkén. Nggih. To sarana pengganti legu di Rinjani. Nah. Dadi anggon ubah adeng gincer celedu. Nggih. Ada nganti pecah legu. Betul. Angkat, ada sarana. Eh, mainan ayo. Kak, bener misi lan pulpen kena kada. Apik coba lihat. Sarana sidi kipak kijau dadi mamantro. Nggih. Segala arah penjuru ada betara. Tapi kirang, tapi kirang, tapi kirang. Kirang malih. Dah kirang malih. Di sing misi kacang. Saur sing misi. Kacang kuangen sing misi. Mawinan tan madaging saur, tiang tan polih mupah ngalap nyoh. Ini nah, karena sing ada kacang nih, emene ngapa kacang? Apa tan polih numbas kacang. Tan makta kacang. Enggak boleh ini tak ada kacang. Nek nu ruang bapa di tengah besik kecen, ma kacang ada. Siap, Om Nen. Nah, luur muput. Nah, tangan bang ini muput. Blog ya sisi oe nak luur muput. Jangan itu diperdebatkan. Maklum keadaan kita tradisi apa dipijak di sana kita menjinjing. Apa yang kita dapatkan mula nak peto, mula nak sing diubah to. Inget nah. Iya, sama mau ledang. Ngam mula kéto. Nah, kalau ingetang sotne. Tapi sekat malih. Bayun nagih tugu to. Nggih, nggih. Napa demen nyet ilane? Payu kok Karangasem ngalih batu selem. Nah, kanggo ngalih bati 10 juta kan. Kéngkén baliané jeng ngitungang bati sekeran apa nih? Bati ngaran batin, yén bo di batinné kena suci, ditu niscaya Ida Sang Hyang Widi ngelinga. Eh, jero balian tiang kartangkil, tu jek-ajak ngitungang bati dini. Siap. Netral jero balian nih soalnya. Magenep hitungan balian ini. Nih balian masih nih, kejengat, kejengit nih. Bom. Yang asisten. Negara ya sabun kalau mau alian-alian, ya. Oh, gitu. Asisten kan lawonan begini. Oh, ini tukang menek-menekan. Artinya iyane jero balian ngubatang ke seluruh. Iyane Ya, alih, alih. Wakil bapa alat cara ubat. Di, anu, madan Sekwilda. Ini ngalih alat-alat, bagian menek-menek nih. Oh. Sangkal baong nih misi selingkat. Yo, pangkatnya Sekwilda yo. Eh, ada apa, ada apa, ada apa? Tugas yo bagian sekitar dada kan. Apa mati, panaknya apa? Raksasa. Nah. Kerja pengkari panaknya jero balian. Om Den. Wah, kene nih panah nih. Ini siapa napi? Nah. Eh, dia bilang. Lah, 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 mana nih? Ah, nah, nah. Ya, ilang, ilang. Kan ada suéang, Mang. Dé ada lén nengok. Ya, sebentar. Adi céléng nengok. Dén marmut nengok. Tan panak tiang jelema niki. Tiang nika. Tapi né céléng nengok. Ah, tan wénten. Gedé né men céléng né. Sing. Adah kéné. Tepuk ia melayang-layang né. Nggih. Biasané ia ngoyong dija. Patah. Mara inget. Nggih. Pak, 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 tepuk ia. Ah. Oh, nah, nah, nah. Ah. Oh, tuh, aing sepak né lo. Duh, pok kéto nyi madiman ngajak baliané cak curiga bayu. Terus pok-pok kan. Cek. Kéngkén né, ngalih pang selamat apa sing? Ya, selamat, tidak. Nggih, selamat. Foto cemburu. Yan nu pacaran, gandé wajar marah. Yan bo tua-tua silih cepok, nah wajar tuh. Ah. Ndak apa. Oh, nah kéné. Nggih. Jani kéné. Jalan satu-satunya selain iraga berusaha, bo raga suba berusaha dengan cara ngincap ring Ida Sang Hyang Widhi Ajaka Wasa. Nggih. Sang Hyang Widhi Wasa, tuh, ajaka Sang Hyang Widhi. Banyak ajak tuh. Oke, tuh, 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 tuh. Ajak nih ada banyak, ajak nih cén kal daging. Anikin gugun tiang niki, niki napi niki? Makejang sora mamunyi baliané nih. Biasa, biasa ya nak mau makiré kal menadi balian. Oh, gitu. Kénten. Ngapalang dah. Ngapalang malu. Gitu. Tapi cukup ya mara ngapalang sesari gén. Nah, suba madan nih. Nggih. Suba madan. Nggih, nggih, sampun. Suba madan jani incep kéné. Nggih. Di bucu kaja kelod. Tiap-tiap bucu kaja bucu. Berarti sing kaja kangin, oh, kelod né, kelod, kelod kauh. Nggih. Tanem ditu. Tapi masarana emas. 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 Kaja kangin masarana selaka atau emas masih cara pido. Nggih. Nggih. Itu beli gitu. Itu baliané daging. Cukup dengan perantara ke Jalan Sulawesi. Oh, ke Sulawesi. Jalan Sulawesi ini toko emas. Siap. Yang nganggeh bisa dipon. Pokoknya bertanggung jawab. Baliané tanggung jawab jak juang dan itu. Kéné. Nggih. Nah, sebelum kal ke pengaci-ngaci lengkap tuh, nggih, jani orang secara sekilas apa ané gelang kena luur-luuré apa tegal atau carik. Puniki jero balian mawinan titiang tangkil kobaté telah sampun, apa tami anaké lingsir. Atos madep anggon tiang ngetokin panaké pang ada sarjana. Madep. Eh? Jadi ke madep. Metelah madep nu sertifikat tanah kena to perkawinan tiang nu gitu. Jadi telah. Telah. Mek. Kau panak masuk sekolah. Nggih. Benah masih benah, pelih masih pelih. Do bas nyolang aja kang ngetong panak ngadep, nggih, sekayo. Nggih. Biarkan dia apa mampunya untuk menempuh pendidikan. Nanti orang-orang akan menilai apakah dia pintar atau tidak, lulus atau tidak. Agar jangan keadaan ricuh seperti tempo lalu. Ané dueg bisa sing maan. Niki ampun selaé tiban panak tiang kuliah niki. Ampun tumbuh uban lasé kan. Nu kuliah. Nu kuliah. Saya bakal ditolongin. Masalah do mai mebereng kuliah, do, nggih, mai mebereng kuliah, mai kan ngubah adang nagih sugu, muduké kan? Nggih. Dan nagih nakonang panak tiangé niki ten mulih. Nah, jani kan tugu kan pesan jani nyalih kan. Jadi kéné. Nggih. Nah, jani kangguang jani monto malu. Nggih. Suba madan sidi ingeteng nunas ica di kawiteng. Nggih. Do milah-milah muspa kawit né sing muspa dah sengah. Nggih. Mangké ring dija panak titiang magenah niki nika puéné. Ale-ale nang. Nggih. Ale-ale ni kasal ada nak ada suasana tongosé magerja-gerjug. Magerjag-magerjug. Gerja-gerjug ada nak ramé-ramé lampu biet-biet né pengenah dini. Oh, kénten. Oh. Lampu biet-biet ditu jaga kena loloh pungset né ngenah. Aduh, kéto kayak misi bungkung pungset. Dayanin cang, kéngkén munyin cang kén nyi pidan. Panak malah percaya kan kén panak. Pokoknya raga harus berusaha ngalih-ngalihin panak ada né tongosané ramé-ramé ditu jag ditu. Rika panak. Nggih. Jani kéné, nggih, karena nak luh pedalem nak ngalih makada grudug, raga kan ngalih kemo. Kénten. Gangsar ngalih pengaci-ngaci obat-obatan. Jani dini raga dini, nah tongosé dini bantené. Nah, tuh. Yang dini koné beli. Ah, dikini ya nyai dini nyanan sing motor ya. Nyai ngatuang motor nak apa siap bang bapa untuk raga kan? Telat pangkung niki umah tiang. Bebedak aé pait lemon. Mana kepang bangko nih. Semangko di tepo ibu nih. Nah, itu, itu, itu. Dini né jalan. Nggih, nggih. Bapa sing liu-liu bakal nagih apa adané upah sing, yan ba iraga mula seken mula keneh kakon nunas selamet. Nggih. Keselamatan ajak onyang mula selamet raga ajak onyang gitu. Nah. Nggih. Nah, tunas bantené. Da jemaka sariné aba mulih. Né cén nunas. Bapa sing sanget perlu né, banten aba, sari aba, batas iu. Nah, inget, inget tugu kayak mas seken. Nggih, nggih. Lu mara seken naé 15 juta lumayan. Nggih, pamit dumun. Nah, mau jalan-jalan. Kéné, sing dadi mau alas-alasan mulih. Nggih. Antara lain alas kaki depan dini. Bos, kan? Niki antuk nyelang, Bu. Oh, gitu. Nggih. Lumayan. Nah, apa, apa? Oh, gitu. Kayak gitu. Jalan-jalan. Pamit dumun. Nah, jalan-jalan. Long nu kulaker né. Dah, pengasihan balian né. Itu, tuh. Apa? Hei. Jani tugas iraga ka tongos glejag-glejug. Kok, apa? Nyén nawang, né ada né mula bener-bener basah né. Ah, nggih. Jalan. Asal payu bener di gudang. Aduh.